Insya Allah yang akan memberikan ceramah subuh yaitu Al Ustaz Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Kabupaten Soppeng. Olehnya itu kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi nazzalal Qur'ana hudal lil muttaqin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa ladzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati. Tenrisedding assisellengenna wettue, wennie nennia essoe, dari minggu ke minggu, alhamdulillah, sekarang kita telah berada pada subuh yang ke-28 bulan suci Ramadan. Memberikan merupakan peringatan kepada kita semua. Bulan Ramadan sisa 2 hari lagi akan membawa semua amal yang telah kita laksanakan selama bulan suci Ramadan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah mengatakan, "As-saumu li," na iya puasae tawaku, "wa ana ajzi bi," majeppunna iya melo pale'i langsung kepada pemilik puasa itu sendiri. Nah, alhamdulillah, pada subuh hari ini saya mendapatkan kesempatan untuk berada di depan seluruh jamaah untuk saling ingat memperingati di dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala demi kebahagiaan, kesejahteraan kita dunia dan akhirat, insya Allah. Narekko irana-rana idenre alena imatta, itu memberikan peringatan kepada kita semua agar kiranya jangan kita menjadi orang yang menyesal nanti di hari kemudian. Karena itu tidak ada gunanya. Kalau kita mendengarkan tadi, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Tidak sedikit. Oleh sebab itu, pekkui carana na de'na engkaki rionrong assasekale ri olona Puang Allah Ta'ala, di sinilah bulan Ramadan merupakan puncak daripada sekian banyak amalan yang kita laksanakan. Asyhuru kullaha syammun qatilun. Iya manenna uleng-uleng laingnge punnai manengngi lasa pauno. Wa tiryakuha syahru Ramadan. Na iya pabburana de'gaga laing sangadinna uleng Ramadang. Iyana passabareng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napparengngerangengngi ri wettunna tuo. Ragima anfu rajulin. Berasai congko-congko inge'na seddie rupa tau. Ai lahikahu dzullin, bettuanna natujui atunang temmaka-maka. Tegai naro hadirin yang kami hormati, idza dakhala alaihi Ramadan, narekko iwerengngi umur ri Puang Allah Ta'ala, ajjappa-jappang. Na de' manaha nariaddampengeng dosana nassu uleng Ramalang. Di mana? Iya lolong addampengeng uleng Ramalang engka manengngi. Luar biasa, semua jenis ibadah kalau kita laksanakan sesuai dengan ketentuannya, insya Allah tidak menjadi orang yang menyesal. Nasaba de'na gaga deceng tenna kajajiang ilalenna uleng Ramalang kamanenni. Tau de'e nangka nabiasa mappanre, mappanreni. Tau de'e biasa nalokka mabbere jama, alhamdulillah mabbere jamani. Tau de'e nangka nabaca-baca Akorang, alhamdulillah ada kesempatan untuk baca Al-Quran. Tau de'e nangka nassempajang penni, alhamdulillah. Tau de'e nangka natahajju, tau de'e nangka nawitri, napogau manenni ilalenna uleng Ramalang. Alhamdulillah. Saya sangat bersyukur dari sekian banyak yang saya kunjungi masjid di Sulawesi Selatan ini, masjid sekarang ini sudah yang ke-55-nya masjid yang saya hadiri. Kami tidak bangga-banggakan jamaahnya Masjid Raya Arapang ini, dan bukti dan kenyataan. Jamaahnya alhamdulillah luar biasa. Engka masiji pole wenni riolo, setelah saya dari Kabupaten Barru, subuhnya di Kabupaten Soppeng, tadi terbalik lagi tarwihnya di Kabupaten Soppeng, subuhnya lagi pada subuh hari ini. Iyaro wenni onroie bettuanna mabello masiji'na. Jamaahna duangkiji. Naggiling-gilinga lao kiri, nappa lao kanang, wita iyaro jamaah e duangkiji e, iya maneng lo'e mate. Kumopi kollangnge more memenni. Kenapa hadirin yang kami hormati? Ia tidak manfaatkan. Saya yang menawarkan diri kepada masjid itu. Kebetulan imamnya adalah keluarga saya. Kak magin di meto mala paccerama, makkedai, marejjing naseng de gaji di malaki paccerama ko kampongnge, nasaba lise kota amalna bawa tapi tu 10.000. Tega dikasih uang jalanna pacceramae. Jadi makkokkoe anak-anak mi yala maccerama. Anak SD, sanawiyah, yolli maccarama, de tona naseng na mega biayana. Matanre ta 20.000 yalangi. La ilaha illallah. Engka to masiji Pak Tanru Tedong. Masih ada WA-nya kepada saya. Apa dia katakan? Tabe anre gurutta. Bulan ini kita lagi tidak mendatangkan penceramah dari luar. Hanya kita pakai lokal. Nasaba magi Pak Kiai, mega ladde inrenna masiji. 150 juta inrenna masiji e. Iyaro melo kesempatan untuk membiayai. Padahal yang menyesal nanti di hari kemudian apabila tidak mau menghadiri majelis taklim, tidak mau menyebarkan yang namanya doa. Iyanae narampe Puang Allah Ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaihi minal kitab." Berikanlah kesempatan untuk melo magguriwi aga napaturungeng Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, "Wa aqimis shalah," nainappa tau sempajangnge. Uppanna mupapole seddi ibadah, na de'na sicocok paddissengenna, mardud, akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko sempajatta pole sala-salana, kan magampang moi sellei, magampang iulangi. Pada-pada wettunna Nabitta pura massempajang, dia ngobrol cerita bersama dengan sahabatnya. Ada seorang musafir berombongan masuk salat di masjid itu. Diamati dan diperhatikan karena ia adalah orang baru. Pura massempajang, yolli iku Nabitta, "Irji salatakum." Ulangi pa massempajammu. "Fa innaka lam tusalli," majeppunna iko de massempajang. Mudah diulangi. Ya kiro, tapi narekko hajjitta pole sala-salana, kapan kita mau ulangi? Nah, ini yang terbanyak. Sudah berangkat, tidak memperhatikan sesuai dengan ketentuannya. Makkokkoe barejjing idi kasi masyarakat e. Karena pekerjaan demi untuk anak dan keluarga, marejjingi wettutta melo magguru. Marejjingi wettutta melo pelajari apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya semua panitia berusaha mendatangkan para muballig-muballig dari tempat-tempat yang lain, sarekkuammengngi naiwerengngi merupakan pengertian dan kita akan tekun mendengarkannya. Iyana nakkeda Nabitta, "Kun aliman." Narekko meloko salama, berusahako mancaji tau mappagguru. Yekko dega kemampuanmu mappagguru, engka laloko massikola, menuntut ilmu. Narekko de'toga kesempatan mattuntut paddissengeng, engka laloko pakkegunai wettummu mustami'an, marengkalinga sibawa madeceng. Ini yang terjadi pada subuh hari ini. Wala takun rabi'an, aja'ko naengka ri onrong makaffa'e naonroiko aberasang. Tegai naro, de'tona nalle mappagguru, de'tona nalle magguru, de'tona gacenning atinna melo maringkalinga, iyanae matu torogi manennungeng matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanae nalorengngi Puang Allah Ta'ala ilellung addampengenna naweddingngi mancaji tau metau tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Tatakkajennani gai, Pak, 28 essona, semua amalan yang kita laksanakan, apakah sudah mampu membawa kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja lalo mumate narekko de'na dibola tau itongeng-tongeng lao ri alemu, lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ini yang perlu irana-ranani tau tuda-tuda cinape. Kan iga? Di Indonesia, alhamdulillah, asas pembangunan adalah manusia. Dasarnya adalah takwa. Tujuan umum pendidikan nasional adalah membentuk manusia yang bertakwa kepada Allah. Alhamdulillah, semua jenjang kepangkatan yang ada di Indonesia harus dipangku oleh orang yang bertakwa kepada Allah. Kita lihat Sapta Marganya sampai sudah puluhan tahun. Kalau upacara-upacara besar diresmikan, diumumkan, "Kami, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa." Kenyataannya bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, tapi engka moto tette menu tuappai. Tapi pengakuannya, kami bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari Jumat, khatib tidak sah khutbahnya kalau ia tidak berpesan, "Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Majeppunna sangat beruntung orang yang mau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apa ciri pertamanya? Orang yang bertakwa kepada Allah, yunfiquna fis sarra'i wad dharra, rela membelanjakan, rela mengorbankan harta bendanya, padamui engkana masagena, padamui engkana wettu maperi, dia senantiasa berpartisipasi dalam membangun agama yang kita miliki. Itulah sebabnya, hadirin yang kami hormati, untuk mendapatkan ini, bismi Allah. Untuk mau ketemu dengan Allah, dengan takwa kita, harus kita mulai dari banya. Iyaro bae, Pak, tetti'na seddi. Iya ku duai taniana ba. Aga ero tetti'na seddi, innalillahi mi'atu rahmah. Majeppunna Puang Allah Ta'ala punnaiwi 100 pappenyameng, natarongengngi seddi ku lino. Tegi monro napaturung? Ku yalenna Ka'bae, dari Baitul Ma'mur napaturungngi nikmatnya Allah di dalam Ka'bah. Iyana passabareng, narekko iruntu iye pammasena Puang Allah Ta'ala, majeppu de mulle curitai. Narekko mucuritai, insya Allah jangekko. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Narekko melokko lakke-lakke ero pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de mulle lakke-lakke. Dan itulah yang kita bagi-bagi di dunia. Semua makhluknya Allah mendapatkan nikmat ini. Apakah ia mensyukuri? Itulah yang menjadi persoalan kepada kita. Pura ba, iyaro pammase sisetti'na Puang Allah Ta'ala ipake lellungi mim. Bismi. Setelah mim, Allah. Setelah Allah, Ar-Rahmanir Rahim. Aga ero singnge tellu bulu. Yang pertama Islam, yang kedua iman, dan yang ketiga adalah ihsan. Yang pertama, Islam, inilah patut menjadi kebanggaan kita masyarakat Indonesia, karena sekarang orang mengatakan Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Ya ku loki mita sellengnge, Pak, ku Indonesia egana, ya ku malleppe i tauwe. Selama ini itu. Iya. Tapi belum tentu berada pada gunung yang kedua. Ini yang perlu kita tingkatkan. Karena tidak menutup kemungkinan, Pak, Islam tidak akan seperti ini. Alena mopa Nabitta bayangkan. Sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu napolei ummakku, narekko melo lennye sellengnge iyatu ilalenna kampongnge. Ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oke mani bawang. Tidak ada yang bisa membaca. Islam yang puluhan juta, ratusan juta di Indonesia hanya 70% yang pintar, 70% yang sudah tidak tahu baca Al-Quran. Jampi tu, Pak, Kementerian Agama narekko meloi mabbene tauwe, iwerengngi olo minimal hafal surah-surah pendek. Ye. Pura kajajiang, ku Sidrap aja nu teppuangngi kamponna. Iya nolli mabbere nasihat perkawinan, iya to nolli pakawingngi. Alhamdulillah, saya diperkenakan naik di pelaminannya di atas, tajeng bottingnge. Sisenna engka bottingnge, pakaian luar biasa bellona. Iyaro to mappakkarawai mantara ini nissa ladde ka. Materlo ka mae majjama naboli makku. We, alena gurutta pale lo pakawing ka iya. Kade engka je parellauku, Pak Ustaz. Ka aga ngare kade, aja na kasi tapangaji wi colo botting. Iya. Lori mancaji ambo tau. Ka mahagi na di lori pangaji. Makkeda paggalung tedde. Islam. Tapi saya tidak mau seperti itu. Tetap saya akan memberikan bimbingan, ulalengengngi. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Namu alhamdulillah itu napa. Ya, ini masigi paonroi, saya berani mempertanggungjawab. Kalau begitu semua Islam di Indonesia, jangan Islam kita harapkan akan tetap menjadi mayoritas di Indonesia. Itulah yang pertama. Yang kedua, iman. Iyana teppe'e, Pak. Perlu iparakai. Narekko de muparakaiwi akan keluar, meninggalkan kita. Akhirnya apa yang terjadi? La yasriqu zariqu inda yasriqu hina yasriqu fahuwa mu'min. De nennau seddie panga narekko engka mopi teppe'e ri lalenna arona. Yakin? Yakko polei massempajang, majjuma, mattarawe, malleppe, nateru passu ku masiji'e, teparuntu'i sandala karfil. Pasoli-soli ellinna loni malleppe, berperan hawa nafsunya dengan imannya. Wale gaya. Tekkuwale kesempatan. Degaga missengngi. Akhirnya kalau imannya terkalahkan, insya Allah, nale sandala'na tauwe napattaro sandala Jepang. Idi tommi je sellengnge mita mappaku ke dotaro. Ya Kristengnge de nengka riangkalinga karebanna, makkeda lennye sapatunna. Lennye sandala'na. Pa iyaro Kristengnge nalikko loke maggareja, massapatu mette tama. Ya, apa ini saliwengi taro banyak yang encer. Saya keliling seperti ini, Pak, pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang perlu kita bina. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Loko salama linomu akhiramu, apa resepnya pertama? Tu'minuna billah, parakalalui teppe'mu tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, apapun yang kita harapkan akan terwujud. Uita-ita masiji'ta, alhamdulillah, luar biasa. Nabicik-bicik addenre, Pak Haji, makkeda lebbi 400 juta, Pak. Matu biayana, ya. Ya. Alhamdulillah, itulah yang kita harapkan. Tapi iya parellu makkokkoe perhatikan, engka matu nengka seddi wettu, al masjidu la yabqa illa ismahu. Na iya masijie degaga makkuradde sangadinna aseng mani bawang. Tidak menutup kemungkinan. Banyak masjid di negara-negara se-Islam yang lainnya, masjidnya sudah tidak berfungsi. Seperti negara Spanyol, 900 taung mapparenta sellengnge, masjid yang terbesar yang namanya Hamrak tidak ditempati lagi untuk salat-salat lima waktu. Sama di Palestina, kita lihat ini alhamdulillah, batena panitia maeraki tau tama masiji e. Narekko makessingngi papparakana teppe'e, mantaplah imannya. Yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Engka melo berkorban, pada mi engkana masagena, pada mi engkana maperi. Bottinna cirinya orang yang takwa. Engka silessurta yaseng Abdul Malik. Tania Abdul Malik Narappang. Kehidupannya mapan, alhamdulillah. Di mana-mana beliau berada, pasti rela mengorbankan harta bendanya karena ia memiliki kemampuan. Tapi yang namanya kehidupan dunia, meloki nacoba Puang Allah Ta'ala. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftinun. Amurekengnga iko narekko purako makkeda mateppe kalau Puang Allah Ta'ala, na de naujiki Puang Allah Ta'ala. Itu ujian. Semakin tinggi imannya seseorang, semakin besar juga yang merupakan yang bisa meruntuhkan iman. Maka dia, Pak Ustaz, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, selamako Kak he, de nengka upugau bapakku e. Magi nakumuni tana Mekah, nalesse akkalenna. Dia tinggalkan apa? Maka mapakku tu, iya tu monro ku Sidrap, prajuri'na mi. Tentara e. Iyaro ku tana Mekah, Prabowo, jenderalnya. Iya, semakin bagus. Bayangkan saja, Nabi Adam alaihissalam bisa diobrak-abrik daripada keimanannya bersama dengan istrinya. Begitu kerasnya yang namanya pengaruh. Jadi parellui iparakai sibawa madeceng. Akhirnya Abdul Malik mengalami pasang surut, gangkanna kekayaannya ambles, galung, dare, kendaraan, lenyap maneng. Malik tetap tabah dan sadar. Benena mi napole lasa. Iyaro bainewe pede mega kepentinganna. Pede nabbu macce ode. Ih, malasani lakkai e sappa de gaga jama-jama wedding jaji. Lesu pole ko jamanna mannoko, maneka maneka jama-jamamu de maneka la cocok. Iya. Akhirnya apa yang terjadi? Iyaro lapong makkunrai de nagawa de napangulele, nale sertifikatna bolana, napakatenniangngi ku bidangnge. Tapi iyaro bidangnge, tania tau napemmana, dui tosi napemmana. Ye bida ya tu, mega tu kurappeng. Ye. Akhirnya apa yang terjadi? Polei bidangnge. Dalam berselang waktu yang telah dijanjikan. Malik, besok hari Senin, kalau kamu tidak akan bisa membayar utangmu 10 juta. Tabayangkan ni, anakna memmana, eppona memmana to. Tinggalkan rumah ini. Makanya Malik, harta benda saya datang di sini tidak ada. Nawerengnga Puang Allah Ta'ala, saya syukuri, melo inala, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi apakah istri begitu? Tidak. Gangkanna bainena medde. Nale anakna seddi, natarungi lakkena seddi. Pak makkeda ro makkunraie, ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditinggalkan. Terus, Pak, medde tongeng. Ye, kadi jancinna. Malik tetap tabah. Pada subuh hari ini, subuhnya hari Senin. Moto, Pak, katoni benena, makkeda enre toko matu. Jam 2 tanda tangan perceraian kita. Jadi dua natarima kasi, loni natelle benena, lo toni ala waramparangnge. Tapi malam Senin, Malik memperhitungkan dan betul-betul melaksanakan ampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matteru majjenne, engka sadda nengkalinga. Ini ada. Malik, Siapa mengatakan bidan melo male bolamu? Siapa yang mengatakan istrimu akan minta cerai? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah dengan ikhlas, pasti Allah akan melayani. Tapi makkeda si Malik, pole tegi ji, nabaja di 10 juta. Akhirnya masuk, nagoncigi bolana. Newe ada goncinna bola. Hai kunci rumah saya, Pak, ya, nakennaki peddi, Pak. Namo anu de nawedding yewa, ada yewa tu ada. Natari, ya ku engke matu bidangnge lo male bola wabberakko tu. Sampai di masjid, alhamdulillah, salat pappakarya masigi. Kulebbani, wabil ashari hum yastaghfirun. Perlu talellu, Pak, ya. Kumi uleng Ramalang, sahur antara malam dengan subuh. Kutu monro, napaturung addampenna Puang Allah Ta'ala. Allah, wabil ashari hum, iyanatu makan sahur kemudiannya. Pura ro bangi tauwe, pura bang massempajang sunna, pura massempajang sunna, kama. Iya, massempajang. Pura massempajang, melo doangi Pak Imam. Pura melo doang Pak Imam, bangkit, newa manengi majjama sininna jamaah. Semua yang hadir, natajeng ku pintue. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahu qabla an yatafarraqa. De gaga koromai dua selleng, narekko siruntu iya dua, naruru majjama-jama, ipaddudu-dudu dosana, riolo temmassaranna limanna. Pura ero loke tudang ku seddena Pak Imam. Ustaz, gurutta, engka kataku mappakkue. Iyaro aga-agakku bolae lo maneng massidekkangngi. Semua, iya ku parellui namo keranna, lukka to mualai. Tiwi ku pesantrengnge ataukah tempat-tempat ibadah lain. Akhirnya Pak Imam mengetahui, makkeda mappake resepna he. Iya he mubaca. De mulle bacangi tu, Pak, de telle mapalai. Iya to matu mupugau'e. Insya Allah. Wamai aga senna natapparengngi Puang Allah Ta'ala atau masuk pole ku sussata. Akhirnya kembali semua orang. Kan bidangnge tette 10 pi melo engka. Terpaksa lesu pema Malik, mala Korang, "Falyaqra'il Qur'an." Narekko nakennako sussa, hadapkanlah diri, baca Al-Qur'an. Aga nabaca? Surah Idza Waqa'a, Al-Waqi'ah. Pak, makanya Nabitta, narekko nakennako sussa, engka inremmu de betul-betul tidak ada kemampuan untuk membayar, coba-coba lakukan baca Idza Waqa'atil Waqi'ah. Insya Allah nawerekko alomo Puang Allah Ta'ala. Ede mi tu nawedding, Bu, kere taro na pale minreng, nappa ubaca Idza Waqa'a. Tanda tu ya kan ero. Pura nabaca Idza Waqa'a, natari Korangnge, nasu. Engkana tau nita tetto kelo bolana. Wah, taliwe-liwe'na bidangnge. Tette 10 pi naseng nappa lo engka, keni hatu mattajengnge. Tapi sudah hidup menyerahkan kepadanya. Sisenna lettu, tania bidangnge engka. Sahaba'na riolo, loke Riau, dah berhasil pekerjaannya di sana, ya nalessu si kaddo-kaddao. Wi, podorane, tegaki monro, akhirnya dipanggil masuk, tudang-tudangki ciampe, lo oka tama ilaleng. Tama ilaleng, nek burini teng, te celup. Ye, sikumanna nagarunna, nagarunna tenne, teppa bebbe matanna, teppa ku uwaye tenge. Makkeda laleng atinna Malik, totobu tu maggaru teng. Pak, madde benemu. Ya, jagaki idi, Pak, napaggaru tengama ko benemu. Akhirnya, Malik, dega wakkata sangadinna idi. Jadi aga podarane, loka moliki lo karya. Dega wedding duang jama-jamaku, sangadinna idi wakkattai. Makanya Malik addampenga, depa gaga kesempatakku. De nacurita persoalanna. Tegi lo kaifaku. Makkeda muddani eppona, natiwirengngi. Iyaro yaseng lakkai. Sepahit apapun kendalamu di rumah tangga, jangan sebarkan di luar. Itu akan menjadi doa. Tampung dan berdoa kepada Allah. Pamasena Puang Allah Ta'ala, petarung kau dui 25 juta. Takkajenna Malik. 25 juta, 10 mi juta melo nala bidangnge. Engka mupa lebbinna 15 juta. Jero mati ya 15 juta, elona malangi beneku. Kessingna sipa'na mali. Isalaini lo mopi malangi dui. Dena metta medde iyaro, engkani benena pole. Makkeda, "Alhamdulillah, sadari katu beneku, katoni natiwi duiku, he." Sisenna lettu, "Malik, masengamaka macinna lesu de, sisa ga cinna-cinnaku." Anakmu mihe, oda menne terri, ale yolo. Napako menre tanda tangan perceraian kita. Makkedde Malik, tania anakna nala, benena nakaddo. Te aja mugessaka, dena ulona gessa. Enreko, maksud, ma, tuda-tudaki yolo, ma. Arengngaraki, ma. Iya tu ananae ngarangi wettunna tiebbu, kasi paddoki mebbu. Iye, masennangi tu wettunna mebbu. Iye, mallupe lino. Wettunna mebbu rokko ananae pasennangi. Iya tu makkatai pasti werekko. Makkeda mappake, ma. Engka saba itu biasa, nolika lokka rio. Lokkako, iga to maccakko. Itu makkunrai, Pak. Pak, itu makkunrai, Bu, ada penga. Ya, kumanyameng nyawana makkunraie, namuli seilalenna atinna nabberatto. Tapi narekko pole sussana makkunrai, Pak, makeddo pi na iya aju seppue. Pak, ko tu la beneku makkunrai. Sudah no, Ma, sudah ni. Ma, papake kataku. Nataronga dui 25 juta, iyaro 10 juta, Ma, wajani bolae. Lesuna pemeng, Ma, sibawa ana'e. Monro kue. Iyaro 15 juta, Ma, walanno, pakeni sibawa ana'mu, passikole ana'mu, taroni ajjoppa. Tappa makkeda benena, "Addampengekka, Daeng, dena najajiki massarang." Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.